zamknij oczy i odśwież się. Co za mokra niespodzianka. Mamy jeszcze więcej psikusów i lifehacków na naszym najnowszym kanale WooHoo. Subskrybuj i obejrzyj super triki i pomysły. Kliknij link w opisie. Robimy sesję zdjęciową na jednorożcu. Hashtag moje letnie życie. Ups, twój jednorożec wpadł na górę lodową. Teraz ja jestem gwiazdą sesji. Oto instrukcja skakania do basenu przez koło do pływania. Na rybę, na żabę, albo na wieloryba. Powinienem był przynieść większe koło do pływania. Niebieskooka jest królową basenu. Potrafi nawet zamienić zwykły ręcznik plażowy w stylowy dodatek. Złóż stary ręcznik na pół. Przyklej dwie strony gorącym klejem. Przetnij mały ręcznik na pół. Przyklej dwie rączki gorącym klejem. Przewróć je na prawą stronę. Przyklej rączki do torby i przewróć torbę na prawą stronę. O nie, wszędzie pełno wody. Na szczęście mogę się wytrzeć moją nową plażową torbą. Nasz kolega zasnął przy basenie. Zróbmy mu nowe tatuaże. Spokojnie, są tymczasowe. Te fajne, zmywalne tatuaże robią z Bena prawdziwego macho. Jesteś królem basenu, przystojniaku. Mam wrażenie, że będę składać ten materac przez kolejny rok. Powietrze nie chce z niego ujść. Pospiesz się. Nic nie działa, ale mam biurowy klips. Załóż klips biurowy na ujście powietrza w materacu. Połóż się na materacu i poczekaj, aż ujdzie z niego powietrze. Bułka z masłem! O nie, tylko nie to! Moje ulubione koło do pływania jest zniszczone! Flamingu, uratuję cię! Owiń przedarte koło do pływania pergaminem. Włóż w prostownicę. Naprawione! Teraz nic nie zrujnuje mojego dnia przy basenie. Dostarczamy Coca-Colę do samego środka basenu. Dzięki naszemu podstawkowi. Przetnij makaron piankowy w połowie. Przyklej jedną połowę na drugiej gorącym klejem. Postaw na środku plastikowy kubek i odrysuj go. Wytnij dziurę nożem introligatorskim i włóż do środka kubek. Podpiń do mnie słodki napoju, nie utoniesz! Wzywam cię na pojedynek. Broń się! Zagrajmy w fajną grę. Wytnij prostokątny otwór w plastikowej butelce. Obklej taśmą krawędzie. Zawiąż bawełniany sznurek na butelce. Przywiąż do niego dwa następne kawałki sznurka. Zrób jeszcze jedną taką butelkę. Zawiązałem butelkę na głowie,
a twoim zadaniem jest wypełnienie jej wodą, używając pistoletu na wodę. Mam własne zasady, strzelam ślepakami. Ups, nie trafiłem w cel. To moja mokra zemsta. Potrzebuję nowego, letniego, profilowego zdjęcia. To jest zbyt nudne. Znam kreatywny fototrik. Wypij Coca-Colę ze szklanki. Włóż telefon do szklanki tak, aby aparat był na dole. Teraz ostrożnie włóż szklankę do wody. Uważaj, żeby nie zamoczyć telefonu. Niebieskooka pozuje pod wodą, a ja robię świetne fotki moim podwodnym aparatem. Nasza sesja wyszła super i nawet fotograf się nie zamoczył. O, ten chłopak mi się podoba. Jak mam zwrócić na siebie jego uwagę? Wiem. A, pomocy! Tonę! Tylko nie to. Proszę, masz tu kamizelkę ratunkową, biedulko. Potnij makarony piankowe na identyczne części. Oklej końce taśmą izolacyjną. I ułóż makarony w rzędy. Stwórz płaską powierzchnię. Zrób dziury w końcach za pomocą drewnianego patyczka. I przeciągnij przez nie szeroką, elastyczną taśmę. Zwiąż dwie części ze sobą. Jakie to romantyczne! Dziękuję, uratowałeś mi życie. Zgłodniałeś po pływaniu? Mam pomysł, jak dostarczyć ci jedzenie. Włóż jedzenie do kroksów. Pozwól im popłynąć. Przekąska w wodzie to świetny pomysł. Czy moja koleżanka śpi? Idealnie, zrobię jej psikusa z kremem do opalania. Wylej resztkę kremu do opalania. Umyj butelkę płynem do naczyń. I wlej do niej majonez. Masz krem do opalania? No jasne! Fuj, czy to majonez? Nie spal się, Ben! Kto pierwszy dotrze na koniec basenu, będzie królem lata. Czas start! Podgrzej nad płomieniem świeczki nóż introligatorski. Przetnij dużą plastikową butelkę w połowie. Odetnij szyjkę od jednej połówki. Nałóż klej na jedną część butelki i nałóż na nią drugą część. Przyciśnij części do siebie. Przyklej gryf na gorąco do szyjki. Nałóż więcej gorącego kleju na czubek. Odetnij szyjkę z innej butelki i przyklej w ten sam sposób. Zrób okrągłą dziurę w górnej części. Włóż do środka kij treningowy. Zrób wzdłuż kija 4 dziurki. Przełóż drut przez dziurki i przymocuj kij. Zakręć końcówki drutu obcęgami. Pokryj wiosła farbą w sprayu. Ten wyścig jest szybki i wściekły. Tak jest! Mamy zwycięzcę! O nie! Król lata wpadł do wody! Teraz mamy królową lata.
Podobały Ci się nasze basenowe psikusy i lifehacki? Daj nam znać w komentarzach, jak wraz z przyjaciółmi spędzisz czas przy basenie. Wypijesz coś bez wychodzenia z wody? Zorganizujesz wiosłowy wyścig? Czy zanurkujesz i popstrykasz sobie selfie pod wodą? Nie zapomnij dać temu filmikowi lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych, letnich pomysłów od Trum Trum.